Ewa, taarifa ikao ilawana ne mwandzishi jimla wahe shama sha masiwa, amba nidjulize uka haina mwana ikao hahundrana no mtihani wahe bac, nge hosalini hunu, yadjitekeleze pvanu ili ne brevet yahahe, samahani, yadjitekeleze pvanu ili ye isimu itsidjwa ntihanayi, hadjo parwa, hadjo kaka djidji. Ye mlala dje, dje maza. Ewa. Dukaya. Wanu djari mutamaduni. Azamana. Yapvo nge yapvo heni mdru ikao nge tayari wa uzina mbapvi le tari, wa uzina le djaliko. Ngari kwa weshi wandzani ngohi radise ze ndrongoo zinu, ili rishofi, ridjuwa undjia harimwa ze mahafala zidjao. Karina udjuwa rikentsi djau hama wandru walo tangani, ladhima ridjiye harimwa ze ntsahuho, radise o mzino, radise udjishofi, ili wanadamu walamuhe, watowe korona uzungoni, inshallah. Yogewe mlo harimwa ze mashini yapvo, ila siye, ewa, hena mwana wa masiwa ilo pvanu, nge ladhimu yapvae katu yahahe, yadjiye o mtsandzani, ili yadjuwa utowa o wandru ye harara, yatowe wandru o urwadingoni wa heze ndrongoo zinu, wandru waka wandru wazidi waza, yoge na so mtsandzani ho, rirenge le djaliko, rirenge le tari, na ulilia fundi watru batsu hasa ndondzani udjo. Marahaba mendji washilizi, waangalizi watukufu wa matangazo ya RTCMC. Ngari mshukurani hubaki daima udunga zibarnamaji zahatru. Marahaba mendji mwananyasi Elamine, ikao itsa ye madji ya Pvanadju, harumwa mdji wa Pvanadju, mahsusu harumwa ye Stade National ya Djumwa Msiri, match ikao rewa baina ye ekipu ya Dzadjo Tsandraya na mdji wa Pvanamwani, ikao match inu ikao ngamzidjuwao, match inu ipviri ha uzena, ipviri ha umakinifu, ha wema, ukana kawatsi mndru ya koza, wandru wa djamana, ekipu ya Pvanamwani wenda ushinda ekipu ya Dzadjo. Ndotso hwelesa ukana match inu, ama ikao ngamzidjuwao, inu organizewa ne shirika Ushindi shindisao ze ntsahuho, ani ngapvo amba wandisao ze hazi za mrekebesho ye terrain ya Pvanadju. Ngapvo kwezi watukufu wa mailao, Elamine Wasaba, ulibesha antenne mazida hunu Farantsa, ngaridjunda harumwa omdji wa Nice, ikao usiku wa leo ni mwezi 18 ya mwezi wa juillet mwaha 2021. Ngaridjihundrao bila shaka harumwa omdji wa Nice, ili hahudja risherehi ya 26, omrengo huru wahe indépendance yahatru, yaani indépendance ya Komori. Ngaridjuao ukana ye mfumo rakaniyo mwezi 6 ya mwezi wa juillet, ye Komori kamili wende na usherehi ye sherehi ya 46, apvo nge wa Komori wadjihundra harumwa omdji wa Nice, waono ukana leo inu, mwezi 18 ya mwezi wa juillet, wadji washerehi pvadzima pvao bila shaka, ili warende, ili wadjivize ze roho zahao, waonese ukana bila shaka pvao wa Komori, hau nge ngamwonao ze ngoma ikao ngazizimao yapvo ngoma za kiutamaduni, masha Allah. Ne mwanama Abdurahman ikao nguzirengo kabisa harimwa ze ngoma za utamaduni zinu. Apvo nge apvo, ngarimshukuru wone baka daima ulunga zibarnamaji zahatru. Ndo honesa ukana rikaya harimwa ye stade Djumwa Msiru, match ikao ukomantewa ni mwanama, mwanashe wangu Al-Amin Mabolo, nana mwanama Nadjimu Mad, ye match inu ipviri ha uzena kabisa, mali ikao sipike zonesa kapvatsi mndru ya koza, ye match ihisa mabi mane kama mabi mayili, yaani mabi mararu kwa mayili, ikao mdji wa Dzahadju ndo washinda omdji wa Pvanambwani, ndo washinda mdji wa Dzahadju. Apvo nge apvo mdji wa Pvanambwani ngwadjo uraha ye finale wena omdji wa Pvanadju, insha Allah. Apvo nge apvo ngaridjo ukana ye match inu ikao urewa, ili haundjia harumwa ukade wa usu ye tournoi ikao ifanyiwao, meshe kayo shindisao zihazi zahe terrain Djumwa Msiru ya Pvanadju. Apvo nge apvo apvasa inu ngaridjihundra harumwa mdji wa Nice hunu Farantsa. Ikao ngasina saya 10 na dakika 35 hunu Farantsa. Apvo ho Komori, ye match ya kore wa isa ihisa. Apvo nge apvo ngarimbushao ne bahati ndjema na wakati mwa khairi. Haubaki haudunga zibarnamaji zahe matangazo ya RTCMC, mwiso kana ye shughuli inu ngebitswao harumwa ye RTCMC, radio, télévision, commune ya Mbadani, waswili ye Pvanadju News, na bila shaka ye matangazo ikao sifa ya sina oye Ortega Live. Watapakale yapvo, ngaribishana kheri na baraka, haudunga ye hafla ya huwa Komori wadjihundrao harumwa omdji wa Nice, yaani le shama shangwao Association Masiwa de Nice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ola fundi watru hasahe waswili. Ola fundi watru hasahe waswili. Ngamdjuliza ukaya hini mwanashama ulo pvanu, na djolo mtsandzani wa ba fundi watru hasahe waswili. Oka wakati wazee wanu wadja mana rangu, wazee wanu ila rangu saa 5, hata dje wona pvaha ngasina saa 9, ebu nge apvo nge ladhimu rende haraka, amfanyo kambese, ze programme ngazidjo hunguziwa, no rilebero wazee wanu, ba wadja wa pvanu, rangu hale na pvanu, ngasi harumwa ibada ya hetumu, oka mwedjo ka udumizo baraka, miongoni mwe mezi ya baraka, ndo mwezi unu, au nge apvo nge ladhimu warohe kabla pvapvi, ili wadjo parisa ila usuri jamaa. Ebu nge, hini mwanashama ulo pvanu, utsina hazi yapvo, na mtoeshe goti shilo wodi bonyiho, mke mtsandzani wo. Ba muhimu pvanu apvo rangu hale na mko pvatsi zendao. Aya, bismillah, kende. Baba Nura, tsono Manura ese yanipare pvanu, sha yo ndo nilo direct. Tsaka hupara, eza yanipara. That's how we are responding. Téléphone nilo direct. Wapenzi watukufu wa djamalifu wa Komori, samaha ndo litsahao, ukaya wa rimdengeni wakati mwendji, sha kumeni watukufu ikao mwono wendji ya pvanu pvaha, wanu ndo wandru ikao waripanga randzi juzi, hata djana, hata djimweleo, karidjadjo subuti, ndji ndziani, watsino kaya, wandru wakati usoni mwangu wa hunu, ngamwaonao pvanu, watsino ka wasuli pvanu. Epvo nge, ngaritsaho zisamaha zahatru, si wana wa masiwa, owazee wahatru ikao wadja pvanu randzi 11 heures, lazima ridjadiseze samaha, sha ika wadjibu rilinde owazee wanu, uka wazee wanu, wandru wandru ikao waripanga hata riwaswili daraja inu, wakana mna udhuri mtiti, apvo lazima rendelee mbapvi na walinda. Ndo iho namrengeleze micro, ba ngizendao na imbapvi, ba pvanu wakati usonjia. Ebu nge kwezi, wa Komori, wa masiwa mane, tosa na salamu dju zahanyu. Abo ça va, abo ça va. Wakati unu. C'est bon. C'est bon, on doit. Allez. Ngarishukuriao nyi wadzadze hatru, ikao mbaliya wana hanyu pia udja harimwa ze ntsapvo zinu, lazima riwushize shukura zahanyu, zalingana nanyi, hauka ridjo ka suku hama leo, kamna uriratsi si wana wa masiwa. Hauka haina mdzima ndasi, hakafikiri ukaya eba ngapvo djo kubaliya roho ndani, apvo ratrilwa randzi hanyu. Ebu nge, karina ukawale, ngaridjo para rengeza mbapvi ba hunu za alaka tsudjandro. Ngaridjo para orikao ndo endesao ebarnamaji, wadje waendese, na umwesheleze ndzani nyi warumwa homo hudja mbapvi ukaya eza ripveha pvanu ndrongoo mbili. Ripvehwa pvanu no wana wa masiwa, wadje wamwambeni ukaya wavoti raisi mnyumeni. Iyo nde fazi ya handani. Ngwadjo wamdjulizeni ye raisi wa nyumeni, wamdjulizeni ne sirikali yahahe. Baada ya yapvo, ngarishilao sontsi pia ukaya emwezi 6 ya juillet, maha 1975, iyo ndo siku ikao si wa Komori pia ha jimla rihundrana ne ushahidi ukaya ngasi waungwana. Si waungwana randzi hale, sha rika rirengwa ne Bill Mapuzi, haka urirumisha wakati mwindji. Baada ya yapvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanya zimeujuza zahe, harinika ungwana wahatru, watsina uka pvwatsi hadamu, harumwa yentsi ya Komori. Usiku wa leo, riutsunguwa risherehi usiku uwo, hauka wo usiku mtukufu haku haku, si ufanya haina mwaha, sha ngamdjoka ngasina maha mili pvanu, rika ritrilwa ndani. Baada ya yapvo rika utsaha usiku ikao ngaridjo shinda rimpariseni nyontsi pia, rihundru ndo usiku wa leo inu, ndo ridjo shinda rihundrane pvanu, ridje risherehi usiku uwo. Epvo nge, ze barnamaji zidjo ulunga yapvo, ngazidjo tekeleziziwa no wandru wendesao le barnamaji, sha mi tsi zahangu, ndo uka nimwe entsini ze plasi zahanyu, msamkantsi, yapvo eza baki yapvo, ngamdjo para emwanama Mohamed Ibrahim Mohamed Hassan, ikao ngamumdjuao nyontsi pia, leo ngudungwa ni mwana hatru, ikao emwana woyi, wana wa masiwa wamwono ukaya ngeladhimu wamprésenter otrengweni hunu leo, ili yadje yarenge ze dhwamana zinu, yado zendesa, eshele mdzima ndasi, eka hahudhuriha, tsidjo kabahi. Mtsidjo fikiri ukaya wana wa masiwa wala uwenyize mikro zilao ili bahi. Bahi, usiku wa leo inu ngaridjo pare mwana shongo Dhafir, ikao hala harimwa entsi nkuu, hauka wo mwana ala hambu baraka. Wo mwana ala hambu baraka tsi bahi ndo mdjini Bangwa. Yapvo ngamdjo ukaya iyo ntsi nkuu, ndradji, yendza utukufu mwindji, nano mdji uwo, wo mdji mtukufu, uka ngamdjo uka wo ndo mdji wala ezuki wangu mashilingi. Leo, harambiwa ukaya ngena mwana mshe wahe, ikao emwana uwo, ye mtrengweni, apvo lazima yadjiye harimwa eshama sha masiwa, hauka eshama sha masiwa sho handza, wandru ikao handza wake pvo trengweni, epvo nge ngamdjo para emwana shongo Ghafir, ikao nge karibu ne secrétaire pvanu, ne mwanama Ibrahim Mohamed Hassani, wadje warenge ze dhwamana zinu, ngaritsaho samaha, randzi ndo muda rahima pvanu, ika ridjana kalima ikao kalidjastahiki le trengwe lilo pvanu, ndjaro mwana wana wa masiwa, sha wo ndami, oulime uweza, wasalamu Allahu ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ويقول الشاعر، ikao ye poète uwo, wo nde fundi waho wa Komori pia. الإمام الشافعي، harumwa baadhwi za abiyati zahe, hamba ukaya: حب الوطن من الإيمان. Ohandza iyontsi, opvahanu mndru yazaliwa, opvahanu mndru yapvuha, iyo nde mbinga ya wahe imani yahatru. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, o wakati yadungwa Makka, yahenda yarengwa Madina, wandru pia wadjuwao, eheli wa Madina wadjibiwa, yapvo wahundra mwanadamu hama ndayi, na neheli yaenshi Madina. Sha wakati yaredjeziwa Makka, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hanyama, haswali raka mbili, harenge le kafu la Makka hanuku. Haukaya haredjeyi yapvo yazaliwa. Nge pvanu leo, izo kweli ngasi harumwa pvwandzantsi, sha wadjau ngasi harumwa. Mi na e mwanama Dhwafir, rendese e barnamaji inu. Allahu Taala, haukaya zabo pvanu, ukaya ngasina barnamaji ilonde, sha ngaridjo kusana, haina namna ike mfupvi. Insha Allahu, tafadhal, mwanama Dhwafir. Kwezi, tsogozi tukufu, wazee wa mila, mafundi, maulama wa dini na dunia, kwezi, wa mdru mhuu ikao ndo warisisiza ye mivuli harumwa le djidji la Nice, baishe nge maudhuru suku wa leo inu, sha isho sheo ikao Mnyezi Mungu hambasho, apvo al-Ustadh Mufti al-Akbar, wadzima ne mabani hahe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama nde namna ikao zonisiwa pvanu, e marengo yanu, rizo ya huona sura ya mahusus, wa imma le shama la masiwa, wadzima na fundi wangu, Ibrahim, watsauza ka usiku wa leo inu, wabadili sura za nyumeni, wabadili mkade wa nyumeni, iyo nde maana ya ukaya ngamnona oharumwa ze sura ni tukufu za hanyu zinu, hahumla hikini. Karina ukawale, haukaya ngasi wakati mdziro, ngasi wakati wa joto, apvo nge ngaridjo hudunga ye Qur'an, wadzima na Sheikh Abdurrahman, falyatafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Kwezi, shingwe shitukufu. Edjimbo la twaifa, rifanya makusudi ya ukaya rilandzihe, rilitsambaze ho tengweni hunu, ili owandru pia wakena dzitso na matso yahe le djimbo la twaifa lahatru, ikao harumwa ulemengu pia litsungulwa mengoni mwe madjimbo ya twaifa ikao yapangihano. Iyo nde maana ukao ngaritwandisa ukaya rizamba pvanu ukaya ngasi harumwa le 6 juillet, ngaritwa ubuwa ye barnamaji he le djimbo la twaifa lahatru, ridjo ulisoma en communion, ha djidzima, ha ukaza emihono pvo zifuba dju, rishemeleze wo wema no pvwadzima wahe Mkomori hena pvahanu yaliyo. Djimbo la twaifa kwezi. Narihime sontsi. Sisi pepeza, nani ukombozi pia, eda unaivenua, nasi babu ya dini ya sangaya hunu Komoria. Naikeni amahaba, masiwa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarendeya, Mola nde yarisaidiya. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dina duniya. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, idaula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ha mahaba, ha mahaba ya uweza ya masiwa. Kwezi, baada hudunga le djimbo la twaifa, shughuli hama nda zinu, idjo kayo haram, ikaya owazee wawaswili harumwa tengwe hama nda linu, kapvadjabuha mze mdzima yadja yapvesheleya ye marahaba haula mdjo waho wazee. Apvo nge ngaridjo hupara mze wahatru mdzima ikao mongoni ne wazee wa Nice yadja yapveshele marahaba haula mdjo wahe le tengwe. Ngaridjo hupara mze wahatru Antique Swalih yadja yapveshele marahaba, falyatafadhal. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kwezi wazee wahangu, mwanitrendeza hosoni hunu, nanu wanama wanipva uso, heze mpande zontsi, ngarimnikaoni ze ntosa za kiislamu, nado hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hema beya kwezi, ro waume, ro washe, ro wanikaza maha, ro walo hari na hari, pvanu rihimiswa pvanu ripvoshe marahaba, hama nde hali ye mwanama Ibrahim yazamba pvanu, ya Imamu Shafi'i. Ye hadisi yayamba. Ipvo nge pvatsu ngaripvoshao marahaba mana baada ye Kur'ani, pvala pvaha al-wa'dh wal-irshad. Sha pvapvaha ngaredjeyo bose ho Ngazidja, rambe apvapvaha ngaritsingo ripvoshelane marahaba, nanda pvo radjusa zingayo zahatru, randzi ndo mahala rakaya, raka udja rione wana wanu, Mngu yadjo waswilisha no mdzo unu. Wadweisheleya bapvo suala ya pvili ya Ibrahim yayamba pvanu, ya Imamu Shafi'i, yapvo kadjaka uyamba bure, sha haka uyamba hapvo wandru watrendeya, wamtrendeya. Yapvo nge, yapvo yo nde mbapvi sisi ridjo hamba ukaya, apvo ya pvili pvatsu, baada karidja pvira uzioni sha ridwisha wo wambao, apvo ngandzo mdweisheleya, owa mwezani uso, bado mdjo henda hadju, rahana pvanu. Sha tsi ndo ukaya le umri ngazi dhwamana, au ngamdjo mwamba, "Pvanu wazee, pvanu wazee." E Fatiha ne ndo dungana na mnejibu. Epvo nge, tsi zindji za hwamba ngarimbosheleao ni marahaba, ho mdjo hanyu, nano mwaswili hanyu, ngarodotse naripvoshe marahaba, Mngu yamwaswilisheni, ridiri dje ridona naye ze tarehi zinu, ha uradji hana unu, au ha nafasi hana inu, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marahaba mze wahatru. Shukuri yao. Kwezi, baada hupvesheleya e marahaba pvwadzima na mze wahatru, ikao ngarimdjuwao ze jitihadi zahahe harumwa le djidji kuu la Nisi linu, harumwa mahafali hama nda yinu, yanu mahafali ikao ndo mwezi ikao renge wo ungwana, riroha harumwa ze amri zahe e mtwana, yapvo lazima ngasina histoire za kipolitiki ikao ngizo harumwa entsi yahatru. O wana wa masiwa, harumwa ntsabuho hama nda zinu, wo husana watriye namna ya nyumeni, ikao haini mdru ikao ngudjo dja ho tengweni, yeredjei ho dahoni, yake djumwa ho furahi, mwaha hama nda unu yaredjei, yadje yaone ntsabuho hama nda zinu tsena. Usiku wa leo inu, ritsauza, ritriye mna ndrongoo wa nyumeni, harumwa ye mahafali yahatru yanu. Ngaridjo upara fundi watru, yadje yarinike wana makaulu, hau mna discours mtiti, harumwa ye politiki ya shikomori, ngaridjo upara fundi watru Mohamed Musa, yadje yarinike wana makaulu watiti. Kwezi fundi, فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Kwezi tengo djitukufu, kwezi wazee wahatru waho mdji wa Nisi ikao wahudhuria pvanu, nani watso pvanu ikao ngwaona ze adhar, mangoni mwao fundi watru, mufti wahatru, Said Mohamed Ibrahim, ikao ngasisi naye pvanu, sha ha udhuri wa kibinadamu, ridja hawaswalia dhuhuri unu mrani yakesi naye pvanu, sha ha udhuri. Nani wazee wahatru ikao wakusudia wake pvanu wahudhuria wontsi pia, ngari watosao, walo pvanu wontsi pia wadjao watrendewa ni mzuki wangu Yusufu Haji bin Ahmad. Nele tengo lontsi pia lilo hosoni mwangu pvanu, no wandru washe hatru, na wadzadze hatru, na wanashe hatru walo pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsipara pvanu nionese nabdha saria, yani nionese nukta fupi kabisa uhusu ye politiki ya Komori. Ntsina huifanya ha Shifarantsa, sha muifanya ha Shikomori, ili rizoyeze ulezi wahatru tsena, uka ye lugha inu ngiyo muhimu, aka inde lugha hatru. Yapvo hani mahala ridjo ukaya, ilazimu rido irongowa, hata ridjuwe, eka wandru wairongowao, wandru wadjuwe eka wala wa Komori, ndo warongowao. Apvo nge, oliho nda izo ntsina ukamle, she handani, ndo ushukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uombeya dua wandru ikao watrendewa ni Sayyid Ahmed Abdallah Abdurrahman, Mwenyezi Mungu yadjo warehemu wontsi pia. Ikao ye udjula ukao wo nde mbaba wa ungwana wa Komori. Sha ngamdjuwao ukaya, rasi rilo pvanu, ro watso pvanu, e mwanadamu wo hakana wananya, watso washashi, ikao kapvatsi hata mdzima oharumwao, wakati rilo unu ulo hayi. Sha ye ekipu yahe yontsi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakitari, wahisa, wa oharumwa ze dari za haki zahao. Mwenyezi Mungu nawarehemu. Baada ratosa, rapveha ze hishima zaho wandru wao ikao ndo waritsashia ungwana unu rilo nuwo ikao unu wahatru. Rangu ndo muumba hatru hata idje ihondre, haini mwanadamu ye mungwana. Wa inama ye kibinadamu, ne kisiasa, wandru ngwaishiu, hau wakao aishi harumwa nyakati ikao ze ntsi zahe dunia zirengwa ni ntsi mbili, bali ndraru harumwa ye dunia, zihanyisiziha, wandru wakaozihanyisa, wo nde Mngereza, wo nde Mfarantsa, uwo nde Mportugais, wao ndo wandru ikao waka warenge ha windji ze ntsi zahe dunia, hususwan nde ze ntsi za Afrika, wazirenge mateka, wakaozirumia, basi miongoni mwao ndasi rirengwa ne Mfarantsa, yo nde mana yaramba uka karidjaka waungwana. Hauka rika urumwa ne Mfarantsa. Baada yapvo, rwatsi daraja, wandru na mvumbu wa pvanu, Ahmed Abdallah Abdurrahman, pvadzima ne ekipu yaho wananya, Mwenyezi Mungu hawadjaaliya warenge ungwana wa Komori, wa maha 1975, ikao ikaya nde mwezi 6 yaho mwezi wa juillet. Nge wafikiho mwezi rilo nuwo unu, amma tarehi tsi leo, hauka ikaya wakati wa semaine, yapvo ibidi wandru wadje wahundre usiku hama leo ya weekend, wandru wadje waparane, washelezizane tarehi inu, wandru watsabuhe pvadzima, wasakarihe pvadzima, washukuriye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao nde yaridjaaliya ngasi miongoni mwa wandru walo waungwana oharumwa ye dunia, ye beramu yahe ntsi ya Komori, le djimbo la twaifa la Komori, devise ya Komori, yaani uka Komori ikane beramu ipepeye harumwa Nations Unies, uka ye Komori ikane mapesa ya shikomori, ukaya ye Komori idjulwa ukaya indjiye harumwa ze organisme nkuu za kidunia, hama ndo tsoka rikubaliwa oharumwa Nations Unies, ye ntsi yahatru, uka rikubaliwa oharumwa Union Africaine, rikubaliwa harumwa Ligue Arabe, rikubaliwa harumwa Ligue Islamique, rikubaliwa harumwa Océan Indien. Izo ligi ikao ya makungumanyo ikao karidja djodjuwa riyaenshi, eka karidjaka rahundrana no uhuru wahe ntsi yahatru. Yapvo usiku wa maleo, eka ngarisherehiu, yapvo ngarifereshianao, na ushukuriya Mwenyezi Mungu, yaka mafuvu wa mada yayo ya gabili. Daraja ikao, wakati rilo nuwo unu, ye ntsi ya Komori ngedjihundrao ukaya au niveau ya politiki, iwaswili Sénégal, ne Cameroun, ne wananyao, ne Algérie, ne Égypte, nizo ntsi pia zike yapvo, zidjuwe warenge Komori yake vice-président wa harumwa ye Union Africaine. Sha eka zidja leo, ndo uka ye Komori liungwana. Sha baada yapvo, ye Komori ihundrana na taabu hakuu, ngasina maha 46 ya taabu. Haukaya ye Komori mpaka leo, ngasi harumwa zidza za ukaya ye masiwa mane yapanga ye Komori, she isiwa she idzima shibaki ngisho harumwa ye mihono yahe Mfarantsa, ezisiwa ziraru zibaki ngizo uhuru. Bahi she isiwa isho, ngariwazao uka ngisho uhuru, sha ye Mfarantsa mpaka leo kadjashipuliliya, sha oharumwa au niveau international, e Nations Unies, ye beramu ya Komori ipepeya, ngwawazao ukaya ye Komori masiwa mane, pvadzima na siweni she isiwa sha Maore. Ngandzao si wandru rilo pvanu leo, rielewe ukaya ye politiki ya lazimu imenewa, hata ye Komori ike masiwa mane, yo tsi politiki nyangu, yo tsi politiki yandziwao uka nde raisi wa daula, au ndo wandru waendesao ye ntsi ya Komori, rangu ndapvala hata leo. Ngamdjo mwonesa ni mfano. Wakati rilo nuwo unu, ngasina maha 46 ya ungwana, au ya uhuru. Basi ye mwana yazalwa Maore, ulo na maha 46 leo, yapvo ye hadjihundru yeye ngwambao ye Mfarantsa. Yapvo hokubali leo, holiho nde dhwamiri yazionao za kifarantsa, zimwendesao, zimbaliyao, hukaya kubali yaredjeyi, wakaende yangariye wandru ikao ze dhwamiri ye zahao kazidjenda usoni, kazitswenda usoni, kazitswenda namna yeye, namna ikao ndo yaonao uka hadjwandza zende usoni. Yapvo hokubali yaredjeyi, yadjake ka kweli ye Mkomori, ngandzo hazi. Yapvo ye hazi iyo, ketsubidi ke woyi waziri fulani, hau woyi raisi fulani, nde lazimu yaifanye. Yo hata mimi, ye dalili ndo ukaya, ngasi Maore ngarilolao, ngasi Maore ngarizayao, ngasi Farantsa ngarilolao wa Maore wapvakao wonda sisi ndao. Yapvo kedja lazimu sisi ridone sana ko itsondo tsoka pvake mahaba, pvake nyandzo, pvake mwelewano, pvake mparano. Wadjuwa ukao wana hatru la wazaya Maore, wadjuwe wende Ngazidja, wadjuwe wende Mwali, wadjuwe wende waparticipe harumwa ze activités zahe Komori, masiwa mararu yabaki ikao ndo yafanya ze activités. Wo mpira wa mndru, ye basket, Haina ntsapvo yontsi pia ya athlétisme, wandru wao wazidunge, ili waonese, wadjo ushinda waelewe ukaya pvanu kweli si wandru wadzima. Sha eka ngasi upande, wala ngwao upande, walinda uraisi wa daula. Itsoka yontsi, yapvira, uliyo udjo kahudja. Pvo shinda baliye Maore idje Komori, maneno, makaulu, ngadjo hambwa, sha isha ndzo wapvaha zitrendwa, wandru wandzane, wandru waparane, wandru wasaidiane, hata wandru wontsi pia mdru yaelewe, wana hatru wazaya Maore, wao wa Maore wao. Yo tsi nyangu mwana wa maha 46 leo, pvo kubali uka hari ye Mkomori, leo. Apvo ntsu hamba yo djo kaudjo ningoni mwa hapvo. Apvo nge ngandzo hazi ikao, e hazi iyo ketsutsaha ilinde, waziri, hau raisi ikao ngena entsi. E yadunga entsi ya Komori, baada nda ukaya entsi ihanyisiha he namna iyo, ngapvo ze taabu ndziro zashimiya ye Komori, randzi nde maha 40, rangu ndo wakati yarenge ungwana hata leo, basi ipvira maha 20 ya déstabilité. E maha 20 iyo, yo maha 20 ya kudeta, maha 20 ya taabu, e maraisi waulwawa, e maraisi waralwa hitswa, yentsi irengwa mateka, oyi ngudjo leo maudu haroha, yapvo kapvatsi stabilité, yapvo kapvatsi namna ya ukaya yentsi idjuwe, idjitenge, ifanye barnamaji tsuka yontsi pia maendeleo, hata yentsi idje waswili. Ye mdzima, yaheya baada ndo ungwana wa daula, yadjo andza yafanye ndrongoo, sha ni wakati nda uwo uwo, haralwa hitswa, eya mdunga, kadja hundra na stabilité, haka ngwandzo yarengeze, sha habali ya wala wazungu tsena hadja, wadja wamtaabisha, wataabisha yentsi, wandru wadanganyiha, hata ngurunge maadini ya Afrique du Sud na Londres, ya maadini yahe Komori, yentsi kayidjakana stabilité harumwa maha 12 ya taabu hama ndizo. Idja idungu, wakati wa ladhimu wandru waruha wema, eze taabu izo, warudi pvadjiri kudjeta za saya, zidja zibadilisha, e masiwa yaunguha, Ndzuwani wavuru, Mwali wavuru, Ngazidja wavuru, mpaka wandru wafanya mwaha wa nusu, pvatsu stabilité, wandru ngwendao Mwali na uredjei, wandru ngwendao Ndzuwani na uredjei, wandru ngwendao Addis Abeba na uredjei, mpaka wahundrane na consensus ya ukaya yentsi ikiri kubali uka kweli ngasi Komori, sha Ndzuwani yo tsi ntsi, Mwali tsi ntsi, Ngazidja tsi ntsi, sha wandru wadjuwe wake pvadzima. Izo zontsi pia zitsongeza kapvadjadjuwa pvaka maendeleo mema hata leo, sha si uliwaza haraka, iyo ni mana ikao, hopveza haraka ronese mahadisi ya mada yayo, wandru waelewe. Sha ala kuli hali, ngamdjo wanu kutwambili basi, oharumwa maendeleo yadjiri harumwa ye Komori, ndjo uziya ho wakati, ngamdjo wanu kutwambili harumwa wo msomo. Wo msomo haotshe, rirentse zindrwadji na zontsi pia. Yo mengoni mwa zindrongoo ikao zende usoni harumwa ye Komori. Haukaya, harumwa ze taabu izo zontsi pia, sha ye Komori kayidjaka udokana msomo wa juu. O msomo wa juu, yaani mwana uri baki Komori, fardhu yapvahiziwa ne sirikali, au yapvahiziwa ne wamzaya, yadje hunu Ulaya, hahundrwa djina ili yasome. Harumwa ze taabu izo pia, sha pvwaha likoli ya juu ya handani, yadwambwa ENS. ENS ikao, iyo ya Mvuni, mdji wa baraka hakuu, wakubali warenge likoli iyo yambwa ENS. École iyo ya ENS, École Nationale Supérieure, au École Nationale des Enseignants. Wende wa préparer ma professeur juste, wasomesa maha mili, waredjei, oharumwa ze koleji za bavu, harumwa zisiwa zo ziraru, wende wasomese, haukaya wakati uwo rikana taabu ya ukaya, rikana makopera, hau yentsi ikana makopera yakahundra ma professeur canadien, ma professeur wa ma belge et des français, na ma sénégalais, wakaudja wapvehwa ne mission de coopération, wadje Komori wasomese. Ze taabu izo zidja daraja kaya, ye participation yahe Komori, ili wasaidie mafundi wao wadje Komori, hata ze logement, ikaha taabu, wadja wadjifikiria uka kayiri wa likoli ya su préparer mafundi. Muda mshashi izo likoli zo zifanyiwa, nde ENS iyo ibulwa Mvuni. Sha muda utsu wa hale yapvo. Dja zibadilishiwa, hauka mafundi wa urihango wendji, no kapvatsi msomo wa prévoir wa tsena wasomi tsu ufundi. Wadja wabuwa likoli, zambwao IFERE, Moroni, itolwa ile ya Kamvuni, isiza yo Moroni, à côté mwe lycée Said Mohamed Cheikh, wabuwa ze likoli izo zambwao IFERE. Yapvo wende pvaka technique, yapvo ma administrateur, janibu zontsi pia, wabule likoli iyo, wandru wakausoma harumwa ye IFERE. Haraka tsena nende usoni ndjo utimizi, she baada yapvo, ridjari wasulu daraja ukaya ye IFERE iyo. Wandru wa udjindra ukaya, e ma administrateur wahe Komori, apvasa ngwao wendji, masha Allah, wandru wadje waredjeziwa, harumwa ze période za mwiso zinu, pvasina vumbwa raisi fulani kandi yadja niyo, hau tsi nde yadja niyo, muhimu ndo wa Komori. Hadja haredjeza université, université ikao ndiyo iliyo hapvaha, yo université ya mwando ya Komori, baada ya École supérieure des enseignants, wadja wabula iho Mvuni ho hiho, wabula université zontsi pia ngarizidjuwao, ngapvo ikao ngiyo na faculté zindji, tsi faculté ya mafundi bahi, sha ngapvo ma faculté za scientifique, na ma juriste, ya zontsi pia ngizo harumwa ye université iyo. Donc, izo ndizo nakandza nivirilie, oharumwa ye politique générale ikao ngiyo harumwa ye Komori mpaka leo. Ili ntimizi oharumwa nukutwa ya politique haraka, ndo upande wahe technologie, ukaya upande wa teknoloji, ye Komori ngedjilinganyisao sawa na Inde, ngedjiwakazao wakati sawa na Farantsa, ngedjikazao sawa na Shini. Kapvatsi mdru ulo pvanu yadjandza apare Komori ya pvahaya kene taabu. Reka ngwandzo yamwone visuellement, reka ngwandzo yampare, reka ngwandzo hayina manongo yontsi pia ya teknoloji, ya maendeleo ya wakati, ye Komori yende usoni. Yo mongoni mwa zinu ikao lazimu sisi rizihisi, ukaya ye Komori zinu ngwazifanyao pvanu pvahayinu. Wandru walo Komori ngwazionao, ngwazishiyao, ngwazidungao direct, en direct. Yapvo ezilo Komori sisi ngasi hunu ngarizidungao en direct, izo randzo rifanye, izo randzo rione. Yapvo yao maendeleo makubwa mahuu halisi halisi, ikao wandru udja uyashukuria, wayaombeya dua Mwenyezi Mungu yabariki, yadjo hwenda usoni. Esha tsongeza leo sisi risi uka entsi ketsu wenda usoni, hau ketsu wenda ndro, ndapvo pvadjo pvaliyo matrangazo mema, ya uka wandru waone zidjiriyo, wandru waone izo ikao kazitsu hwenda ndro. Sho wakati ikao nge teknoloji inu kedjadja, hau ketsu tula usoni, hata maendeleo yanu yenda usoni, nani maendeleo ya usoni, yahe teknoloji ya nyumeni inu, ya uka ndjo ndrungu harumwa telefoni, ndje nangaliye mwanama harumwa telefoni, ndjuwe nione télévision, Komori leo pvwake télévision, Komori leo pvwake, yapvo, yao mengoni mwa maendeleo mema ya siasa, ikao ngadjiriwo harumwa masiwa, rangu ndeze yezi zandisa Sambi, hata idje honde ze yezi zilio apvaha. Kwezi tenge tukufu, sababu nike mfupvi hakuu, ndjarengwa flagrant délit, sha ibidi rihundre wakati, kipaka wakati, wandru wambe ze nukutwa za ladhimu zontsi pia, harumwa ze janibu za siasa, harumwa Komori, sha rirongoleya wo msomo, rirongoleya teknoloji, ripveshelea marahaba wananyasi ikao, wazee wahatru ikao ndo warengeya wongwana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran, Ustadh. Ngungu djo muhantsi na muo, nyi wazee wahatru ikao ndo mlo pvanu nanu watso pvanu, ha ukaya pvwaka fundi wa shi Senegal, hamba ukaya, pardon, hamba ukaya mdru mduhazi mdzima wa shi Afrika yahafa, yo sawa na bibliothèque ya Ndjamro. Apvo nge apvo, Mwenyezi Mungu ngudjo muhantsi na muo, mke wa hudo risomesha harumwa marengo yanu, insha Allah. O wakati nguo mfupvi, le shama la masiwa ngamlidjuwao, wa imma rikana maha mili ikao pvwakaya marais, pvwaka raisi pvanu, ikao ye rais ye manda heihisa, mongoni neza onisiwa pvanu, apvo nge, hahwandza ritsike wale, ngaridjo upara ye SG wahe le shama la masiwa, yadje yafanye ye bilan ya maha mili ikao ye masiwa wende na huyendesa, apvo nge ngaridjo hupara ye SG Abdullah Madi Hassan, tafadhal, tafadhal, tafadhal. Ngaridjo ufanya shuhuli hama nda inu, rika ndo munasaba wahe CJE, rika munasaba mradjina, ilo wana wao, heni mwana udjofanya jitihadi yahundre le bambu la mstahiki. Awo leo ndo randisao. Karidjadjo shinda rifanye djumwa izo rifanyao, itso tsi ndo ukaya riparo wana wao, hena mndru yadje yahime pvanu, o wananya wamwone waone kaya mide na undre examen unu mwaha, saya wafanye jitihadi. Sha ngapvo za djumwa izo. Eza djumwa izo nde ukaya. Namkerayi, nyi wandru mlo nao wana ho malahoni, ka mwana satimizi maha 10, yapvo reka mwandza, hau reka randza sira zayo wana, reka karidjandza, o wana wao ngwaona ndrongo wazifanyao, ngwaona mahalani wendao, ngwaona ndrongo wazidjuwao, ritso uzidjuwa sira wazaya. Ye faida ilo ne mikontsi inu, ndo ukaya o wakati wa ntsabuho, hau wadje ndo utsona ndrongo itsokao yontsi, kudjodja harumwa ze atelier, harumwa ze répétition, harumwa mabundjilio ya masiwa, yadjuwe, ye Komori, ka mndru ngurongozo mwananya mndru hambadje. Ika mndru ngurongozo mze wahe mndru hambadje. Ye ho trengweni mndru urongowadje. Izo mongoni mwa ze faida radjo tsaha. Le shama la masiwa litsitsoka shama la hatru si mablédard. Hakaya le shama la masiwa lirendeha la hatru sira la Komori hudja. Na pvanu sira la Komori hudja, utamaduni wa Komori ngari udjuwao he kiasi yentsi yarilela nuo. Ngiyo na faida mashama yanu ekao wana riwazayao harumwa entsi inu wadja. Yo nde faida nkuu ridjo hihundra harumwa emikontsi inu, ndeko wana wao wadja. wasomo le Sambe, wasomo le djimbo la twaifa, wasomo e namna, wakati nkandu ikovalwa wakati hindri, e pvala mndru yavaa nkandu na koti e mfeda, e fasira yo hindri. Izo pia le shama la masiwa ngarizisomao o wana wao rilo ndasi nao. Ngasina shama la madjilisi, apvo wana ngwao yapvo ngwasomao. Abdurahmani no wadunga ngwawasomao, heza ze kaswida, wasoma e Kur'ani. Yapvo ngasina shama sha dandaru. Mshangama na Muhammad Bakari ngwawasomesao, ye Sambe lo usomadje. Ngasina wandru watwalizao, ngasina wana wendji ikao, e mitihani inu ngwaifanyao, sha ngapvo wandru harumwa le shama la masiwa, wandru wao ikao wana wao ngwaona taabu ngwawatrundao. Yapvo karina ushinda riswifu, hau riwaze, ze faida zilo harumwa e mikontsi inu. Epvenge, nyi wandru mwazayo wana, na mtowe wana, hakaya reka mwandza, reka kamdjandza, hau reka randza, reka karidjandza, o wana ngwadjo uso pareni, wende wazine, wende watsabuhe, hau wende waheze. Izo tsi ndrongoo ridjo ushinda riwaziye. Yapvo pvo wazifanyao, wafanyao zila sha no watsurudi wafanye zinu, za ho uhususiya wahatru, haukaya hama nde heli nazamba, reka randza, reka karidjandza, heni pvahanu ridjo honeha, sitsodjwa mbwa pvanu nyi wadjeni, nyi wa Komori. Pvo rono, o waruma entsi inu, hau raisi, hau premier ministre, hau mera, hau député, watsingo heshelezi ziwa iho walaya, kweyadjo hamba sisi, epvenge narike wa Komori wa kweli, wadjuwao e Komori, wadjuwao utamaduni, wadjuwao uhususiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamdjo tsaha samaha kwezi, eka itsokaya tsika mleha kuu, hau tsile pesa ledji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi tengwe djitukufu. E bilan ifanyiwa, pvwavumbulwa ze hazi zafanyishiha. Iyo nde mana ikao apvaha, ha hazi ikao zifanyishiha e makati ya mwiso yanu, heze hazi ne mitwalaa yaho wanashama, na ne mafundi wa hunu mdjini, ikao wende na ufanyisa Musabaqatul Qur'anil Karim, harumwa e mapaya ziyo ya hunu mdjini, e makati ya mwiso yanu, ha msharikiano ne mafundi ne madhwamana wahe mapaya ziyo yayo, ne shama la masiwa wapanga ze jaiza, e makado yaho wana wao, ikao ho wakati ngaritsaho samaha. Karina uwahi rivumbuwe ha mdzima mdzima o wana, hauka ngaridjo urenga wakati windji, hauka masha Allahu, waka wendji hakuu, ngaridjo upara e madhwamana wahe mapaya ziyo yayo ne mafundi ikao ngwao pvanu, ili wadje wa réceptionner ze cadeau ne ze attestation de mérite zaho wana ikao wa participer harumwa wo Musabaqatul Qur'anil Karim, ikao riufanya ye makati ya mwiso yanu. Ikao ze cadeau zaho musabaka uwo ngaridjo uzitowa harumwa hafla nkuu ikao ngaripangao, ngarimlalikao ni tsena ya musabaka mhuu ikao ho msaada wa Al-Qari Abdurrahman Said Ali nane mafundi watru, rifikiri ripare le shama kuu lahe owasomadji Kur'ani wahe Komori walo harumwa entsi inu, wadje ho mdjini unu, ridje risherahi pvwadzima ye Kur'ani. Iyo ndo siku ikao ngaridjo présenter wana wanikiwa ye mabambu pvandru wa mwana ikao riwa lazimi riyapanga ridje riwanikeyo. Haizo ngamdjo andisa nipare ye madhwamana wahe le palashiyo la Saint Roch ikao litrendelwa ni fundi Mohamed Ahmed, na fundi watru, fundi Umuri, walo pvanu, wadje usoni hunu, ngeri pare owana, haraka haraka, ngamdjo andisa nipare ye mwana Ajmadi Sule, ikao nge ho shiwandzani hunu ngamwamini, yatsengelee hunu, ngamdjo para wadjau fundi watru, fundi Musa Ahmad, yadje yasalimishe ze jaiza zahe le palashiyo la Saint Roch. Ngamdjo para wadjau ye mnashioni wa pvili, Abdul Fatah Ahmed, yadje hunu seni. Nirudi nipare Emnashioni Rukiya Ahmed, yadje yangariye wananya hunu Seni. Nane mwana hatru Anais Yunus, yadje hunu Seni. Ngaridjo utimizi le pvala shiyo ripare ye mwana hatru Rahma Abdu, yadje hunu Seni, wadje wastalimu ye makado yahao. Fundi Musa ngodjo renga ze attestation zahao wanikezo. Hauganyo wakati ngamdjo para pvala shiyo la pvili ikao ngwadjo uhima bavuni, na ndele pvala shiyo la fundi wangu Ahmed Saad, ikao ndo mraya wa mtukufu wa mule. Ngamdjo para Fahardine Musa, e plasi tsa inu, nirudi nipare Nasser. Yadje yangariye mwananya Fahardine, na ne mwanamshe hatru Sonia, ne mwanamshe hatru wadjau Batuli, wao ndo wandru wa représenter le pvala shiyo lo mule. Ngamredjei Nasser, Sonia na Batuli, wao ndo wandru wadungana na Fahardine Musa wa représenter le pvala shiyo lo mule la fundi Ahmed Saad. Ngamdjo para o wandru wahe le pvala shiyo la fundi watru, fundi Ibrahim Ahmed Othman, ikao ngamumkaribisho wadjau, yadje ya accueillir o wana wahahe. Naserdine Sule, ikao hangariya e mwananya wahe le pvala shiyo lo mule. Ngamdjo para Atwaliba Maimuna Yusuf, yadje yangariye fundi wahe Ustadh Ibrahim, opvahanu yaliyo. Nirudi nipare Fahad Ilyas, yadje yangariye fundi Ibrahima, opvahanu yaliyo. Nipare wadjau Shamina Yusuf, yadje yangariye Ustadh Ibrahim. Na ne mwanamshe hatru Hafidhati Maulida, yadje yangariye fundi Ibrahim. Hafidhati Maulida, kao wao ndo wanazioni wa représenter, wa participer. Na ne mwana hatru Adil Ali Ahmed, mwanamshe hangu, yadje yangariye Ustadh Ibrahim Ahmed Othmani, wastalimu ze jaiza zahe. Yapvo holiho o wanazioni wa fundi Umuri na fundi Muhammad Ahmed wasa wastalimu, ngaridjo ubuwa ndziya pvanu warohe, wapvire le tengwe wawaone, wadjo djohe ya wasaya. فليتفضل مشكورا. Wao ndo wanazioni wa fundi Ibrahim, no wareme wa kotsi, wao ndo wanazioni wa Ustadh Muhammad Ahmed na Muhammad Hassan na fundi Umuri, ndo wapvira yapvo apvaha. Fadhal, wanazioni wa fundi Ahmed Saad, wanikiwa ze jawaiz zahao, ngwao hunu Ambwani hunu. Ekaya ngapvo dhwamana wahe le pvala shiyo lo mule, tsiwono mze wahatru Musa Mwandjiye, ngu représenter ye mapara, nangaliyo o wana, warenge ze jawaiz izo. Tafadhali mze wahatru Musa Mwandjiye, u représenter le pvala shiyo lo mule. Wa mule na mkauhe hunu. Ngapvo mule. O wana hatru wahe le pvala shiyo la fundi Ibrahim, ikao ndo wanu wanihimiliya usoni. Ngaridjo wasanganya ne wanazioni wahe le pvala shiyo la fundi Ahmed Saadi, wareme wa kotsi dzima ili riganyo wakati ili wadjo djo urenga ze plasi za walazimu. وشكرا. Ngarimbesheleyao ni marahaba mendji, ngarimbesheleyao marahaba o wadzadze, no wababa, na ne mafundi wenyi e mapayaziyo yanu. Ngamdjo para ha mwiso ye directeur wahe le pvala shiyo la centre-ville. Zuki wangu, mwandzani wangu, Papa Nura, yadje hunu, yadje ya accueillir o wanazioni wahe le pvala shiyo la centre-ville. Na fundi wangu Ahmed Musa, yadje, haukaya, hau pvwadzima, na fundi mopvani mwa shiyo la centre-ville, Papa Mujahid, tafadhal, mdje Abdunur, mdje mrenge wanazioni, e maparents waone, wawaone, wadzadze wawaone, wadjibiwa, warudi wawaremele kotsi. Ngamdjo para haraka haraka, ngamdjo para Fayad Bwana, nirudi nipare Muz Nati Mwandjie, nirudi nipare Nura Abdallah, nirudi nipare Asmin Abdallah, nirudi nipare Naima, Naira Mohamed, nirudi nipare Nawad Ibrahim, nirudi nipare Nayad Ibrahim, nipare wadjau Mu'tasim, Mu'tasim Fadhili, nirudi nipare Shadid, mwana wahele kuhani la masiwa, ntsuhamba yesiri, raha ze djadja, sha wende mwana hatru, mwana wa Sumuni Shadid. Nirudi nipare wadjau Asmin Abdu Mawali na Muhsin Mwandjie na Shadid Haji Mohamed wadje wastalimu ze jawaiz za hele palashio la centre-ville. Imma Mohamed Amini haparwa pvanu sha mbe seka jeshi ya upvahanu yaliyo. Nano wanazioni.